Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili pas kasama kinibugot kayo alumar. Identero paginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasanan dili damag wenno pas pasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken karikagong dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian tapno amuan ti publiko ti husto a karikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldaw ti Martes kakailian, mauding aldaw para di bulan ti Pebrero, 28 apo ni mabilang, Pebrero 28, 2023. Idanon ti ENR Online, ti sabali pa nga parang ti programa tayo, Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam yon ni Robert Berto de la Cruz, parit sa bali manen nga may isa nga oras nga ito pa nagpipinadamag, kadwa iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Dahil damag ngayon kami sagana, ngayon dasarmi ka na kayo iti dito nga parang ti programa ti Damdamag ni Berto. Kalpasan na po dito nagbalin nga rakurak ti may isa nga diputado ni Diputado Joey Salceda nga kontraen na deti panangipaay ti LTFRB ti ultimato maginggan ti Hunyo 30 nga panagsardengen nga agpasada diti traditional jeepneys gigiyem ken kabsata ikaskasa isagsagana po ti transport group ti pito nga aldaw nga panangisardengda iti panagpasada gagayem ken kabsat. May nagidi dito iti Department of Transportation at damit ti apelana kada iti operators ken drivers nga mangyuswat da po iti dialogue saan ket di nga ti tignay protesta. Ito na po yung sinasabi ko kahapon pangalam ti pangsukat mo apo tinumano 10,000 nga luglugan especially Metro Manila gagayem ken kaabsata nga pangsukat mo apo no agsardeng dang agpasada ditoy ni Salceda kunana di pay makaumanay ure aggibus ti tawen 2023 tapnon ti kasta makaabrot ti narpuog wenno na brok nga sektor ti transportasyon gagayem ken kabsata. Iti sabali nga bangir padaanan niyo apo 5 nga screening officers ti Ninoy Aquino International Airport suspendido gapo iti extortion digiti sabali nga airporto apo mapaspasamak dinggen yun to no kasano apo ti modus operandi ditoy ang mga mapaspasamak met kadi sabali pa nga airporto babaeng kadi screening officers gigiem ken kaabsat iti sabali nga bangir state of health emergency apo na ikasa iti Negros Occidental gapo iti amoebiasis barbaring makaalat ito apo ti uras ken ni Dr. Alan Thailand taw ilawlawag na apo no anya dito nga sakit ginasot apo digiti na ipan iti ospital gapo iti dito nga sakit iti sabali nga bangir dito issue apo iti West Philippine Sea posible kano apo nga makidanggay ti Japan ken Australia iti joint patrol ti Pilipinas ken US iti West Philippine Sea gagiyem ken kabsata Pilipinas apo adon digiti siyam sakit dito yan nga diplomatic protest nga inpila na kontra iti pagilyan nya China seknan ti issue iti West Philippine Sea gagiyem ken kaabsat ken pagsasaritaan ito pa po diti aprobado kanon nga pannakayuswat apo ti pannakaamendar ti 1987 Constitution gagayem ken kaabsat iti sabali nga bangir Hong Kong model influencer na chap-chap apo babaen ti mister na niluto na pay detoy gagayem ken kaabsat so padaanan nyo apo detoy nga damag gagayem ken dijay agsasarita maka-interview dito apo kini Dr. Alan Thailand na nadalagi di oras ko kunana gigiyem kay kabsat siknan ti amoebiasis nga dito apo ket agrarairay ti Negros Occidental. Dagitoy ken sabsawali pa ti maydanon kada kayo ti lasod ti maysa nga oras nga parang ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na.
eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Nel Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no kamang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no kamang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Ketlo barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka, Mang Robert. Tuloy po ti programa tiyo damdamag ni Berto dan napalabas nga 10 ket may sa minutos kalpasan ti oras tayong alas 12. Isagsagana na po ti sumagmano at transport group ti may sa nga agmakalawas nga panangisardengda iti panagpasada wenno pitong aldaw para iti buwan ti wenno bulan apo iti Marso wenno mangrugi iti Marso sa isa gingana iti aduse para kada iti UB Express ken traditional jeepney dito pagilian nya Pilipinas. Daytoy paylaeng ket kas paset ti panang kontrada in parwar ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board Memorandum Circular number 2023-013 kadi di Public Utility Vehicle Modernization Program nga agpatinggalaeng na po iti Hunyo 30 dito panagpasada di iti traditional jeepneys gagiyem ken kakabsat na ti eksklusibo po nga interview ken ni iti transport group ang Manibela babaen iti chairman da nga ni Mar Balvena dito ket aramiden da akas transport strike tapno marikna wenno makita ida ti gobyerno no sa dinno nga ti importansya at nung kasano ti kinaimportante digiti lugan iti pagilian sakripisyo met kunada digiti drivers ti saan na panagpasada at sumagmanong aldaw nga saan da nga panagpaspasada gapu pa ilaeng iti pandemya. Nagpanawagan pa iti grupo iti gobyerno nga maikanda kuma iti 5 nga tawen sakbay nga may patungpal ti Public Utility Vehicle Modernization Program ken sapay ta dinggenda ti gobyerno ken ipresentada ti disenyo ti jeepney nga maiserek tapno ti kasta amuda ti standard ken tapno mas na laklaka ti gastusen da iti nasaong programa. Idagdamag tultuloy ti panangilablaban ti transport group sekna na po ti modernization program ngayon parwar ti LTFRB ken ti tuloy nga pangtada para iti transport strike inintero pagilian nga Pilipinas gagiyem ken kamsat ayun idikalman na pagsasaritaan tayo dito apo babaen iti dito rakurak ni Albay Representative Joey Salceda nga nangibaga apo nga saan niya makaumanay DJ aggibus ore aggibus dito nga tawen tapno makaabrot
ti transport sector gapo ti epekto kadakwada ti pandemya gagayem ken kabsat nga husto unay para kanya kakit husto unay dito nga nagbalin nga rakurak ni Diputado Joey Salceda manipud ti Albay. Kagiddan dito ay nangipila ti maysa nga resolusyon ni Salceda nga mangkonkondenar iti dito panangipaay ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board iti ultimato maging gana iti Hunyo 30 agagayem ken kabsat tapnon ti kasta makaabroad ken maikan iti importansya DJ panaglugi panagpukaw apo digiti drivers ken kastamiten operators iti panawen ti pandemya. May nagidi dito naginbitar apo ti Department of Transportation para the public utility vehicle operators iti may nga dialogue tapnon ti kasta sungbatan da dito'y panagdandanag da ken ti panangdingeg da iti arungaing para iti PUV Public Utility Vehicle Modernization Program deto'y ketkas tapno maliklikan apo deto'y aramiden da nga transport strike. So meaning to say medyo nakigtot ti Department of Transportation iti deto'y nga mayuswat amanganta agbumerang iti gobyerno apo nukas pagarigan ta paralisar da apo ti transportasyon. Apay, sigurado nga ti publiko aglalo digiti awanan ti lugan nga mapan ka dagiti trabaho, mapan ka dagiti pagiskwelaan, wenno anyaman na importante nga pakausaran apo ti transportasyon protestada wenno mangiparwarda apo iti negatibo nga reaksyon da deti maka dayeg nga reaksyon apo agapo iti detoy nga nasao nga inparwar ti LTFRB. Tinagbali na rakurak ti Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ti kasapulan ditoy ket dialogo nga idaulwan ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board kadagiti operators nga mabalin nga daytoy ti mangitunday ti panagkikinaawatan ken awan ti saan nga masurot no adda iti panagkikinaawatan wenno panagtutunos. Segon pa ni Bautista pinusgan na ti DOT wenno the Transportation Undersecretary for Road Transport and Infrastructure Mark Steven Pastor nga maki-koordinar iti LTFRB ken digiti operators. Kunana nga ti traditional public utility jeepneys wenno PUJ ket mabalin nga i-phase out iti uneg ti tawen kadagiti lugar nga addan ti makaumanay nga supply da kadagiti moderno nga lugan. Ayun ginutigot na pa wenno ginutigot pa iti sekretaryo digiti operators nga saan nga nagpamodernize nga mga ramid wenno makipartisipar da kadagiti kooperatiba kas paset ti consolidation requirement ti PUB Modernization Program nga mabalin nga matulungan da wenno tulungan ni dati Department of Transportation babaen iti pautang para iti pannaka-avail wenno pannakagatang da iti bunderno nga public utility vehicle. Kadagiti lugar met nga addan ti makaumanay nga bilang ti baro nga PUVs binalaagan na digiti traditional public utility vehicles nga saanda nga mangalan wenno saandan nga makaala iti baro nga prangkisa wenno mairin nyo di prangkisa da. Nupay kasta kinuna ni Bautista nga maikan pa ilaing ti tsansa digitoy nga makipartisipar makitinulong da ket mangala da kadagiti baro nga kagamitan. Kalpasan ti panagbalaag ti LTFRB kadagiti public utility vehicle operators kadagiti traditional jeepney saan met nga ipalubos nga maituloy ti panag-operate digitoy aging ganan iti Hunyo 30 iti deti nga tawen babaen ti Memorandum Circular 2023-013 nga nang paawag iti press conference iti transport group ti Manibela ket buklenda ti traditional nga public utility jeep ken UB Express operators. Nupay kasta ti memorandum ket adda ti karaman na nga exception para kadagiti individual nga operator nga dagitoy ket
nagkakadwa nga makipartisipar ti maysa nga transport wenno mga organisar ti maysa nga transport cooperative nga mabalin nga mayatidog ti Provisional Authority aginggat Disyembre 31. Ayan, kumambyo tong DTR, the Department of Transportation. Sek na po kadito nga nagbali na pang taapo, dagiti mangimatmaton wenno agup operar kadito traditional jeepney. Idi kalmante ko nakaruden na malagip yun na pagsasaritaan tayo idi kalmante nagbali na po nga rakurak ni Diputado Joey Salceda ti segundo distrito apo ti Albaya nga nagkunaan na nga kontraen na dito impaay nga ultimatum wenno di panangi paay ti aging galayengen ti Hunyo 30 gagiyem ken kaamsat para iti panagpasada dito nga public utility jeepney, traditional jeepneys nga kunada gagiyem ken kaamsat. Sigurado adot apektado ditoy di rin makasarsarita tayo pangalaan mi nga rod ti dakkel nga kantidad nga ilako mi wenno igatang mi kati moderno nga jeep kunada ket di kampay kimit kita tinumano nga tawen mano nga tawen nga awan ti kita mi di ti ano da gagiyem ken kabsat nga isumet ti punto ni Diputado Salceda bayat apo deti nagbalin nga rakurak na ken kageddan ti panangipela na iti resolusyon ni lower house nga daytoy ket maipaayan kumapay ti adu agundaway ngamin ti panirigan ni Salceda uray ited bupay kadakwada ti Sibubukel atawen aging ganat Disyembre 31 idi agda mga tawen 2023 kurang paylaeng tapnon ti kasta maalya na randa apo di kasapula na kantidad para iti panang modernize da kadi jeep da aglalalo kuna ni Salceda saan dapay nga nakaungungar iti dakes unay nga epekto kadakwada tinapalabas uno ti agdama nga pandemya idi kasagsagan ti pandemya gagiyem kabsat almost 2 to 3 years nga awan na po iti panagpasada dito gapu pay laeng nga po iti agdama nga sitwasyon kadigidi nga gundaway lockdown awan ti maipalubo sa rumwara adu digiti nakaserra nga negosyo adu digiti limitado nga lugar nga papananti tao even public offices gagiyem kabsat na i-lockdown ken kangrunaan na apo ti pribado gagiyem ken kabsat gapu pay laeng nga po ti epekto tinasao nga COVID-19 nga daytoy ti maysa kadigitay nang down kadakwada saan da nga kimita tinumano nga tawtawen mano nga bulbulan na tawen gagiyem ken kaabsat di ba amutay amin deta apo Ngeta nga sitwasyon na inipagilyantay nga Pilipinas ken uray iti sabsabali nga lugar sa ita biglaem ida nga pagsardingen ken ikam ida isugigim kadakwada ti mas nangingina nga klase ti lugan nga mabalina po nga pagsaidekanda mabalina po nga mangitunda iti panang panang tallikuddan iti deta nga pagsapulan wenno nakasanayan da na po nga pamastrikan gagayem ken kamsat so kitain tayo apo anya ti agbalin niya addang ti gobyerno no patuluyan dito nga transport group ti tigil pasada for 1 week mangrugi apo ti Marso 6 gagayem ken kamsat so medyo konakto pa idi kalmam pangalan ti gobyerno ti pangsukat na apo iti deta pinulpullo ribu nga luglugan especially Metro Manila ken digiti dadakkel nga syudad naduduras nga syudad no sumurot amin apo digito nga transport group iti kunada nga tigil pasada gagayem ken kabsat or mabalin pay apo nga mapasamak apo ti riribok na iti kastoy apo nga maaramid siyempre digiti mangi pursige iti panakaisardeng ti panagpasada adadanton di da kalsada kitain da apo digiti ka grupo da nga mangkontra ka di nga kasi ti lablaban da di di panang kontrada iti modernisasyon ket kidawen da ket 6 years gagiyem ken kamsat saan lang 1 year sa danto availan di panaka modernize tiluglugan gagihim kay kamsat so mabalin nga maparnoy ti ribok kunak na rod gaputa mabalin nga digiti saan niya agpasada gagihim kay kamsat pawilan da digiti agpasada ket ditoy adun digiti napasamak nga kastoy driver kontra driver operator kontra operator gagihim kay kamsat ken no
agreact ti tao iti kaawan ti pagluganan da mabalin nga babalawin da ti gobyerno gapu iti deti nga banag. Amuyo kadi nga ti panakaladaw apo kadi ti pagserkan ti trabaho. Mangipapay apo kadi kitay employers ti dakkel nga pukaw gagayem keng kabsat dakkel ti pukaw da apo even di heavy traffic, di ba? Dakkel ti pukaw ti gobyerno gagayem ken kamsat ken kastamet ten ti biang ti sektor ti transportasyon gapo kadi di kung konsumwen da nga gasolina or krudo nga dimet agires je ligay di temet maladaw or agabsent di siyempre di workforce bumaba kadi di pagtrabahuan gagayem kay absat to include government offices kitkitaem ta saan nga isu amin ori bagbagate yung kadagituin ket nakadadot lugan saan nga isu amin apo ket adaan ti lugan digiti nga rut estudyante nga mapangka digiti pagadalan no kas pagarigan saan nga makaumanay ti aramaten wenno iparwar ti gobyerno nga bilang tilugan tapno ti kasta maalyanan na apo di inaldaw-aldaw nga agwerwerret nga lugan amang serbiti publiko. Amangan ta ti tao apo isuda ti mangipaay apo ti umiso nga saan na umiso nga aksyon kontra iti gobyerno kang runaan na kadagiti ahensyas ti gobyerno ti LTFRB Department of Transportation gagihim ken kabsat nga saan nya mangipalubusen it pasada dito traditional jeepney nga iso ti makagutigot gagiyem nga digitoy nga traditional jeepney drivers ken operators ket mga ramid da apo iti makungkuna nga strike wenno panagprotesta gagayem ken kamsat. So padaanan tayo apo Marso 6 saan na mabayag deta innem laingen nga aldaw madanon tayon ti nasaong petsa nga panagpangta apo di nagduno transport groups nga mangyuswat da apo iti panangisarding da agpasada iti looneg ti makalawas gagayem ken kamsat. Okay. Kasanglanan niya ituloy tayo po di programa tayo. Thank you very much. Iti Cherry Lynch Crispy Chicharon. Iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Magatang isa diya po ti Crispy at Chicharon. Kaya kastampeten sabsabali pa nga putahe. Babayin ka da Mr. Henry Valledor. Kaya ni Mrs. Cherry Lynn Jacinto Valledor. Gagayem kay Kapsat Manipo di California, Estados Unidos. Thank you very much. Iti Blue House Beach Resort. Iti Barangay 37 Calayab-Lawag City. Into Nubigat, mangrugina po iti summer promo. Ti Blue House Beach Resort gagayem kay kabsat amin na po nga mapanagupa when nagukupar ka iti cottages iti Blue House Beach Resort may kanda po ti raffle coupon iti raffle coupon na po pilapan nyo isurat yung denagan address pirma ken iti telephone number yo iti stub i-drop yo apo iti Tambiulo ket maangay to ti aglinawas nga draw weekly draw gagayem ken kabsat iti weekly draw gagayem adda di kitay mga baka po first, second, ken third canned goods ken sabsabali pa nga regalo imported canned goods ken sabsabali pa nga regalo plus sang apulo apo consolation prizes nga mga bakda iti sag dudwagasot a pisos. Ayan po. DJ mid promo draw gagayem kamsat adda cash prizes nga tay atiwen nyo 5,000 ti first prize, 3,000 ti second prize, ken 1,000 ti third prize. Adan tupay apo di kitay parlor games nga mabalin nyo nga pakisalipan nga mabalin nyo pa nga pangabakan apo karite kakadakkel nga papremyo. Iti grand draw apo into nubulan ti Mayo, ti first prize ket 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos. 10, 7, 5 gagiyem keng kamsat adan to pa digiti sabsabali apo nga surprise nga regalo wenno premyo manipod apo kada Mr. Rex Sibuyat ni Mrs. Nancy Buyat ken si Bubukila Familiada agtagi ko apo iti Blue House Beach Resort. Thank you very much again ni Dr. Alan Taylan at St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadapot si rikliknain nyo ti Baguio, kahit yun nagpakonsultar ni doktor, mapanit ni doktor mapagtalkan, dito ikit ni Dr. Alan Taylan. Gagayim kay kamsata. Thank you very much, TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin na po ang construction assistance, mabalin na kayo Serbian, ti TMT Construction Company. Manipod pa nakaplano, aging gana ti mailipas ti kayat yung ipasdek. Kukuha kinumat matunan ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho,
ti Liti Marcos. Agyaman tayo pa iti Pugad Lawin Carvas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Adana po ka dito nalaling aircon technicians, tapnor nusenda ti problema ti aircon ti lugan nyo. Babayin ka ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken ni Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Pagilian, Espanya. Ken thank you di John Floor Apartment, di Barangay 50, Butong, ti Ciudad Tilawag. Babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, di Ciudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka, ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kaditi di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kaditi cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na! Okay, tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto. Adana po iti linya tayo ni Dr. Alan Taylan. Ngamin na po, adadati pa nangipan iti state of health emergency ti San Carlos iti Negros Occidental. Gapo iti nangato, abila nga po dito naapektaran iti amoebiasis gagayem kamsat. So pailawlawag tayo po ken ni Dr. Alan Taylan, anya dito nga klase ti sakit gagayem kamsat, ana ti pakaalaan, ana dito nasken ni aramiden, no si kakit maapektaran iti kasto nga sakit. Doktor, thank you very much. Iti mo nga gundaway iti programa tayo. Ited mo manen agundaway iti programa tayo damdamag ni Berto. Good afternoon, Dr. Alan Taylan, sir. Yes, Sir Robert. Good afternoon. Kadigiri dumdum met ti programa tayo. Okay, mabalinig kan tayo ti impormasyon, di kiti dumdumig kada tayo. Anya deti nga sakit, amoebiasis, Doktor? Well, Sir Robert, deti amoebiasis, deti ti mesang klase nga sakit, digiti agsuyot, no? Deko na tayong acute gastroenteritis. Deti met amoebiasis, deti ket klase ti mikrobyo nga mang gapuna, weno ti gapuna, nga no apay agsuyot, deti mesa nga tao, no? So, kadwan na, met ket di nga narisgo digitoy,
Kadwa na Sir Robert ket hanga na pintas ti water supply, hanga na pintas ti sanitasyon ti Lawlaw, hanga na pintas ti kunatayon nga moyo ket moyo siguro met ti rigat ti biag giday kailan tayo di Negros baka di toilet wada source da ken di water supply da aga acidic so mabali makontaminado so dagiti tao nga agsuyo-suyoten tumakki dalat tayan ti kasilya nga ambet uning nga napintas ti pinaka plastar na mabalin nga agpulpuligos lang umadadulang di mapektaran di amoebiasis. Okay. Doktor, ti apektaran na detoy buksit or bituka, doktor. When sir, kadwa na digiti ko nata yung agsuyot or acute gastroenteritis. Imabalin agkaron di ko digita Sir Robert no, komplikasyon, no, the hepatic amoebiasis kunada, no, mabalin di mikrobyo ket napan naglimaing hanga naglaing kun nakit di DJ pasyente mabalin nga napektaran ko DJ kunatay ko dalemnan kaya dalem na ket mabaling hepatic abscess na kunatayo mabaling agbalay DJ mikrobyo jay so di mabaling komplikasyon na nakuan. Okay. Adda ka didi kiti sakit ti may nga tao nga mabalin nga matrigger or dumegdeg babaen iti amoebiasis, doktor. Mabalin si Robert no secondary to dehydration no for example ite may nga tao ket ada sakit ti puso na diabetic ada sakit ti bato na kidneys no or digiti talaga ada sakit pa ti dalem na digiti cirrhosis okay so digito no talaga nga ti pasyente suyot ma-dehydrate talaga nga dumegdeg ang pakaro yung sakit diti may sa pasyente mabalin nga isupay ti iton dati biagnan hanga DJ mismo nga mikrobyo no ket di pinaka-dehydrate data digito nga mingket masapol nat antibiotiko or kita do nga ba yung hospital da tapno no maswero da masukatan o matempla DJ sumbrek nga danom yan bagida. Okay. So dapat dito dok agpakita ang mga tati panangipagrup na dito simple laeng LBM di sagsagabaen da doktor ana digiti mabalin nya mangi pasimudaag nga daytoyen nya klase ti sakit amoebiasis ti kimmapet ti may nga tao doktor. Well, muna si Robert akit amwenda no talaga nga dadet ko natay nga outbreak of amoebiasis di lugar da. Tapos no diti serious DJ condition da taktakida, suyot nga suyot. Tapos sa dadara di takida, agsaksakit ti buksit da, han agsarsar ding di sakit ti buksit da. No kat di aggurgurigor dan. So no di ka jay nga kondisyon talaga nga mabali nga ipanyo basit kita sa ospitalen tapno di da ma-dehydrate at ipakadisgrasyahan dan ako si Robert ka dehydration talaga nga maugutan jay danom ti bagi ti tao. Doktor, adda ka di nasken nya aramiden especially ti lumugar or ti gobyerno no agraira nga kasla kada ti pasamak iti Negros Occidental doktor ana ti kapintasan nya maaramid no kas pagarigan na dati kastoy ada outbreak ti kastoy nga sakit dok. Well, importante ako kitayin da no apay nagkaroon ti outbreak mabalin DJ ko natatetayin si Robert DJ kuha na tayo nga pagbathroom o pagtakyanda, no? Ang kadwa na tayo nga minggat, digiti pa lang kuha na tayo nga napababli, digiti kailya ni Jai, so agsuyod da. Digiti traditional nga plus type nga inidoro, awan ti ingkali-kali dalang digiti kuha na tayo nga digiti luslusob, when nga nagarami dalang iti pagtakyan nga deti amuyo temeten ikan dalang iti kayo-kayo tapos may shoot lang di takijay tagayam di water supply da kontaminado agabay ti pagbumbaan ti danom syempre kusukos dagitoy dandanom tayo di ti umuna kitanda may kadwa siguro kitayen da di pinang preventar syempre nagsuyot ti mesa tao iwasan din ag-ima-ima nga mangan no kaya sabunan tayo, kita ima tayo. So, dijay, no, kitain da, no, anati gapuanan na, no, mabalimbay ng kita daduma, ket
ususarenda nga handa nga paborekan ti danom digiti ininumenda. So ti kunatayo nagyan giti kunatayo lang agtawing da bubon wenno bumba nga kunatayon nga haan nga na-sterilize digiti ininumenda. So digiti ti kitain da digiti sanitation ti mesa nga lugar. Okay. Sugad na sa wen, kang runaan niya, mabalin niya paggapuan ti amibiasis, ket deti, kontaminado nga danom, doktor. When sir, kontaminado nga danom ken makan, no? So kitain da digijay. Okay. DJ bilang kadeti San Carlos, ijay Negros Occidental nga na ospital gapoy iti deti nga sakit nga 230 maibilang ka din nga outbreak iti may sa laeng nga munisipyo adda ti kasta ti kaaduna nga apektado, doktor. Well, Sir Robert, deta kita doon ngayon, no, agsasaraw no da nga no ospital, nagpapada nga may biasis. Talaga, that's already an outbreak. So, nga, dapat panetan, preventive measure rin nga talaga nga hanga umadupay, di kita nga kaso. Okay. Mabaling ka di nga, di kita mararamat nga pang mailaok iti danom, especially ka di kita source of water. Doktor, tapno di kasta, mapaksyat di mikrobyo. When Sir Robert, aside from DJ simple nga paborekan, dito iodine tablets, no? Mabalin sa rin dito iodine tablets or chlorine tablets. Pagta at least ma-decontaminate dito kung natin nga dandanom da. So dito importante nga kitanda. Okay. Doktor, nukas bilang maapektaran ti may nga tao, ako nam tatay nga mabalin niya ma-dehydrate, possible nga cause of death, ti dehydration, doktor. When sir, no, dehydration is fatal, lalo ko naman dano da comorbid conditions da, diabetic, hypertensive, na-stroke man ta patient, no. Imo tay primary dehydration, talagang mabalin nga iti mang-trigger iti kidney failure, acute kidney failure, injury or failure nga kunatayo, so mabalin nga agtuloy-tuloy nga maperdi ti bagi tayo. Okay. Adda ka diti kiti babalin nga aramiden ti may nga tao nga makarikna ka diti simptomas dito nga sakit, kas first aid, doktor, before nga mapan iti ospital or agpakita iti doktor. Well, the first aid na dito, Sir Robert, is hydration, no? Kaya nasawen, mabalinda gumatang dito oral rehydration salt, no, kunatayon nga ada available when no Gatorade man lang, no, or dito kunatayon, no, dito hanga energy drink, dito sports drink, no, ada available nga dito one dito ORS, oral hydrate, glucolite, dito anti so sarenda nga oral rehydration, Sir Robert. When nawan talaga, umilang mga alakay ti danom, may 1 glass or 1 liter of water, ikanyo iti 1 tablespoon of salt, then ikanyo iti 3 tablespoon of sugar or 1/3, then 3:1/3 nga kuna tayo, no? So nga digit usarenda nga temporarily nga pang-hydrate da bagi tayo. Okay. Doktor, gaputa kontaminasyon ti mabalin nga paggapuan, especially danom ken anyaman na makmakan. So adda posibilidad nga DJ, let's say 5 innem nga kakabalay nga maapektaran ti may sakit, maapektaran da amin na kasi may samit ti source of water daw no panganan na doktor. When sir, mabalin, basta no damesa kadakwada, ang nga prebentaran nga kunata yung dete proper hygiene nga kunatayo kumbaga di nagsuyot so para luto gayam nagiiwa iti laso na kada bawang tapos hanga nagiugas ti ima na ti kintay linutonan ti danong mo inusar na kada inlalaok na so mabali makontaminate di jay danomdan iso metiton damit ti gapunan or gapunan nga agsuyot ti kabalaynan. Okay. Doktor, maraming salamat manen itinted mo akong daway tapno mapalagipan ti amin kadeti nga klase ti sakit nga paspasarin ita dagiti taga San Carlos iti Negros Occidental. Na dapat diti kayat mo nga inayon, doktor. Go ahead po, go ahead. Well, importante apo ore na nga klase nga mikrobyo dadigiti nga min kunatayon acute gastroenteritis, infectious diarrhea, typhoid fever. Digito apo ket more an
kunatay mabaling prevention. Umuno na napintas nga ramiden si Robert ket ugasan na tayo ima tayo no da sabon lang di katapat na kapno no antay maiwaras DJ mikrobyo no no tak makita yo sigurado tayo nga ugasan din na lang itim ima tayo at mapreventara yung DJ lang si Robert no hydration importante no mapreventara di initial problem ti dehydration ng suyot. So importante po amuin tayo DJ pagsaysayatan ti bagi tayo. Prevention is preferable to cure, Sir Robert, na yung bag nga malentayanin. Okay, maraming salamat, Dr. Alan Taylan. Ayun, so DJ Apo, gagiyim ka amsat. Dito pasama ka po, DJ Negros Occidental. Amo temeteng, kasi dito ko na ni Doktor, DJ Negros, ado di kita padang marigrigat. Na iya panapon iti state of health emergency iti syudad ti San Carlos, DJ Negros Occidental. Gapu pa dahil hindi kumatnya to abilang ti kaso ti amibiasis. No sa dinong agarup duagasot talupula at tao na po, dagiti naitaray iti ospital, kalpasan, nga dagiti ket nagpasarda apo ti simptomas nga kas iti panagtakking ako na ni doktor panagbakwar ken panaggurigor gapoy di dito pinirmaan ti San Carlos Mayor Renato Gustilo ti may sa executive order nga mangipan iti saong lugar kuno ili iti babaen ti state of health emergency sigon ken ni Dr. Arniel Portugues officer in charge ti San Carlos City Health Office, akaaduan ka rin pasyente ket imunan nga in pagarupda nga deti kasati ko naktatay agsagsagaba na laing nga po ti ordinaryo nga lost bowel movement gagiyem kamsat ket kas panagan-anad wenno para iti salaknib ti kaaduan ginutigot na di kiti residente nga siguraduenda ti panagdaldalos aglalo ti mainom nga danom makan ken binagaan na pay di kitoy nga pagtalina edenda nga nadalus ti aglawlaw ken obserbaren da ti personal nga kalisan personal hygiene nga kuna tayo dagiti naka sagra wenno nagsagaba po kadiri sintomas gagiyem ken kamsat ket agud-gutiguten da pay nga digitoy ket uminom ti pangkontra iti dehydration nga kasti ko na ni Dr. Taylan dagiti tattao nga nakapasar iti wenno makapasar ti nasurok ng duang aldaw nga simptomas ket nabagaan nga mapandan agpakita iti doktor gagiyem ken kamsat so siguro oray ti gobyerno ada nararamiden da apo tapno ti kastama aliklikan ti panagwaras pay deti nga sakit nakamamak agasen pay no da kay amin nga sa kabalayan sino pay ti makatrabaho sino pay ti makaestimar ta unig tabalay alam mabalin ma-excuse da kada iti serkanda nga trabaho angim no kas JK aminen apo Sus Maria Josep amo temeten no kasano apo iti kapsot ti bagi ti ag LBM gagiyem ken kakabsat di ba so nga haan niya ang angaw no pay kas jela nga po ti ano na possible pay gaya mapo dito mangitunday di papatay gapo iti dehydration matrigger apo diti sabsabali nga sakit nga kas kumaapo iti high blood sakit ti puso and even diabetes gagiyem ken kakabsat okay agyaman tayo po karig sumaganad thank you very much iti Sherilyn Crispy Chicharon nga magata nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market Sherilyn's Crispy Chicharon naimas nga masida gagiyem kamsat adapay lako nga sabsabali apo tahe masarakan dito apo ti ground floor amoy meten apo di iti cook foods cook meats ijay ground floor ti San Nicolas Public Market sa pulin nyo apo dito pwesto ti Sherilyn's Crispy Chicharon babayin ti panangimaton de Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Sherilyn Jacinto Vallador Maribo di California Estados Unidos thank you very much di John Floor Apartment di Barangay 50 Butong diti Ciudad Tilawag babayan metin na po iti panangimaton da Mr. Aurelio Fiesta Jr. ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat Ma'am Esmer Galicinao, Barcelona, Espanya. Thank you very much Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Thank you di Pugad Lawin, Carbas Aircon Service
Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Adaan na po kaditing lalaing nga aircon technicians. Tapnor nusun dati problema ti aircon tilugan nyo. Maraming salamat TMT Construction Company, 48A Kabungaan North, Lawag City. Laudin na po ti Cabeza Elementary School, Airport Road. Gagiyem keng kamsat. Anyaman na po nga construction assistance si kasapulan nyo. Mabalin na kayo nga Serbian. Iti naging kalintigan na presyo. Babaen iti panangimaton ni Honorable Telvin Tapawan. Kami nga po ti konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, dari-krik na inyo apo. Kahit yung nagpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan the Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, thank you very much, Maki. Ipalpalagip ko po diti summer promo ti Blue House Beach Resort iti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Mangrugin na po nito lumigat. Maakaala kayo na po iti coupon, raffle coupon. Manipod po iti Blue House Beach Resort no mapang kayo agupa wenno agakupar kadagitay cottages da gagiyem ken kamsat da. No sangapulo kayo nga nagkukuyog, sangapulo met nga raffle coupon sa gaysa kayo apo ti maited gagiyem ken kamsat ya. Amin na po nga mapan iti Blue House Beach Resort may kan iti coupon no mamindwa kayo iti makalawas, mamindwa agsasaruno aldaw, agsasaruno met nga umawat kayo po ti coupon awan na sa bali nga ramiden nyo kadayjit coupon nga ited gagiyem kay kamsat pilapan nyo dyan iti nagan, iti address yo, then signature, then phone number, gagiyem kay kamsat ikatin nyo di stop, i-drop yo apo kadito itambyulo ket kada lawas maangay apo iti weekly draw gagiyem kamsat weekly draw pa ilay nga po naindaklanen nga papremyo at consolation prices pa nga po sagdudugas na pesos mano digiti mga bak iti consolation prices nga 200 pesos sanga pulo kada lawas gagiyem kay kamsat then the first, second, and third digito ket mga bakda po iti imported canned goods gigiyem kay kamsat adapay sa bali nga regalo adanto pa apo digitay parlor games kas kumay beach volleyball tinarayan drinking beer drinking soft drinks tug of war dami namin agagiyem kamsat adda amin kay batugan na premyo digito kadagitay mga bak adanto pay maangay nga draw iti katingaan ti summer promo ti Blue House Beach Resort gigiyem kay kamsat nga pangabakan nyo apo di cash prize
First prize, 5,000 pesos. Second prize, 3,000 pesos. Ken ti third prize, 1,000 pesos. So, haan lang nga maminsan, saan lang nga mamindwa. No diket mamitlo ti tsansa. Digitay non-winning coupon siyo. Gagayem kamsat wenno istabyo. Kasi ti grand draw, iti bulan ti Mayo, dakdakkel man na po nga papremyo. 10,000 a pesos ti muna agungguna. 7,000 a pesos ti may kadwa agungguna. Ken kastameten 3,000 a piso, 5,000 a pesos ti third prize. Gagayem ken kamsat. So anya pa ituroray nyo, no plano yapon ti mapa nagdigo si Baybay, turungen diretso ti Blue House Beach Resort. Nga kukwa imatmatunan da Mr. Rexy ken Mrs. Nancy Buyat ken ti pamilyada. Blue House Beach Resort, gigiyem ken kamsat. Pangabaan nyo po kadagiti agkakadakkel nga papremyo. Okay, adapay na bati apo inem nga minutos kasangaran ti oras tayo nga alauna. Napilani ti kaso nga murder ti upat nga agkakapamilya apo mainaig iti nakaamames nga pan nakapapatay ti maysa nga Hong Kong model influencer nga ni Abby Chuy nga deti ket chinap-chap ken linuto pay dagiti suspek. Anya tati klase dagiti nga suspek. Sorry apo kanina mang mangan Di ba J. Davao, ada dito napapatay met apong modelo, negosyante, agagihim kay kamsat, opisyal ti militar, dito may idaw-dawit, dito nga pamapatay. Sa Jemet, kapamilya na. Ti pan nakaipilat ti kaso, babenti otoridad, ije Hong Kong, ket naaramid kalpasan nga nabirukan, ti mapagduduan, mapagat-atapan, nga na-chap-chap, nga bangkay ti biktima nga ni Choi, iti uneg ti refrigerator, at dapay paset na apo iti uneg ti kaldero. May bilang karina kaswan iti murder ket deya dating asawa ti biktima nga ni Alex Kwong, 28 ti tawen na, 28 years old, ti kabsat na nga inauna Anthony, 31 years old, ken ti amada nga ni Kwong Kao, agtawe metenti ni mapulo ket 5. So agkakapamilya, gagiyem kamsat, aling na manugang da detoy. Idinto nga ti inamet ni Alex Kwong nga ni Jenny Lee, agtawen ti ni mapulo ket 3 ket nakaswan, gapo iti obstruction of justice. Dagiti upat ket saan nga pinalubusan ida at Colon City Magistrated Court nga makapagpiyansa. Idi Pebrero 26, nabigbig babaen ka di investigador ti tapak bungo. Kastamet din paragpag pakiramanan ti buok ti biktima nga naikarga ti maysa nga stainless steel soap pot. Gagiyem ken kabsat nga detoy ket mapagduduan wenno papati nga paset ti bagi tinapapatay nga ni Choi. Iduneg ti 50 cm pot gagiyem kamsat ditoy nga nakita ti taba. Ken nakita pa iti karne nga kargana nga may pagarupay nga karne ti tao. Idinto nga nakita pa iti tultulang ti tao iti maysa nga naisina nga container. Gagiyem kamsat. Kabayatan na ti ulo ket imuna nga wenno ti ulo na ket imunan nya napukaw ken nakita iti dakkel nga kaldero ngem naugasan detoy. Idinto nga ti paset pa iti bagina ti biktima kas ti turso, tim ima ket saan pay nga nabirukan. Nagrugi apo ti panag-investigar ti otoridad idi mapukaw deto idi Miyerkules. Kalpasan nga nagpukaw ni Choi agtawin ti 28 ken kalpasan laing ti duang aldaw nakita di investigador wenno nag-imbestigar ti nasinasinan nga bagi ni Choi idi may sa pagtengan di Taipo District. Nadiskubrimet iti nasaong balay ti meat slicer electric saw ken sabsabali pay nga arwaten. Ti dating asawa ti biktima ket naaresto iti Sabado iti maysa nga Perry Pierre gagiyem kabsat bayat nga mapangkumadeto iti maysa nga isla idinto nga ti kabsat na ket ken tinagannak ken kuana ket naaresto iti Biyernes. Narestarmet ti 5 nga suspek ken maysa nga 40 ket 7 ti tawen na nga babae nga mairamraman pay iti nasao nga kaso. Sus Maria Josep. Di ba may Andy Amerika saan na ba yun? Muna ako, gagiyem kayong kapsat nga Amerikano nang papatay met iti Pilipina nga asawa na. Gagiyem kayong kapsat tata, mas detoy, mas grabe nga pasama ka po detoy nga inaramid iti agkakapamilya nga agnanay da po ijay
Hong Kong. Dati biktima da po kit may isang model influencer Abi Chuy tinagan na gagayem ken kakabsat. Po aya talaga nagrigaten ti kasta apo kasla din nakapapati aglalo ag kakapamilyada pa anya nga talaingen ti basol deti manugang nga Abi Chuy kadagitoy nga aggaama aggiina agagiyem ken kabsat ken dapay sabsabali nga nairaman nga naarestar apo gapo iti detoy nga pamapatay. So padaanan nyo apo barbaring adon to diri updates nga maidanon mi kada kayo maipanggep iti detoy nga nakamames nga pasama ka po echay pagilyan nga Hong Kong gagayem ken kabsat. Okay, agyaman tayo po kaditso maganad. Thank you very much iti Blue House Beach Resort iti Barangay 37 Kalayab, Lawag City. Padaanan nyo po iti naindaklan nga summer promoda agkadakkel iti papremyo nga abaken nyo mapangkayo lang nga gupa when agukupar kadagitay cottages when shades da po may kan kayo iti kupon nga mangitunde iti panangabakyo kadagitay kakadakkel pa premyo. Thank you very much, Cherylin's Crispy Chicharon. Babayin kada Mr. Henry Vallador, ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, iti California, Estados Unidos. Maraming salamat, Dr. Alan Taylan, St. Camillus de Leris General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much, TMT Construction Company, 48A Kabungaan North, Lawag City. Babayin kini Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho ti Marcos. Thank you very much sa Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City. Babayin kini Engineer Neil Jose. Maraming salamat, June Floor Apartment, Barangay 50 Butong, Lawag City. Babayin kada Mr. Aurelio Fiesta Jr. kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iri Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, Barcelona, Spain, kani Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Awanin na po, tinabati pa yung oras tayo para iti programa tayo damdamag ni Berto. Dahil iti bagayam nyo, Robert Berto de la Cruz. Iti Master Control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin, tinatalinaay nga malim ti Martes tayo amin nga sapada. Agyaman kam tin kay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero maginian ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngamno agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan
iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. May kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo iti nagasat nga malem ti Martes. Mauding aldaw iti bulan ti Pebrero, 28 apo iti mabilang. Manipod iti ENR online, may danon ka na kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, Tinapalabas. Pwede iti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno idanon mi apo diti may kadwan nga pan nakaibasa diti surat nga nakaipalamunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo muna. Ngayong kasanwanan iti tultuloy ti pan nakaibasa ti surat ni pagayam tayo muna agyaman tayo karito sumaganad. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, it's St. Camillus de Lelis General Hospital. It is Zay Flores Street, Lawag City, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. No, dari-klik na inyo apo iti bagiyo ket ketyo di pakonsultar iti doktor, mapani iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Maraming salamat iti TMT Construction Company. Iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Asiniglaing nga po, winulauden, ti Cabeza Elementary School, iti Airport Road. Amin apo nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin nga iserbi ka na kayo, ti TMT Construction Company, manibod pa nakaplano, ang ingga nga malpas, ti kayet yung ipatakder, when no ipasdek. Babayan, iti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City, ada na po karili kakalaing aircon technicians, tapno ornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Maraming salamat iti John Floor Apartment, iti barangay number 50 Butong, iti Sudad ti Lawag, asiniglaing nga po ti Northwestern University, dayaen ti Northwestern University, gagayem ken kakabsata, babayan ti panangimaton, da Mr. Bueno, babayan ti panangimaton da Mr. Aurelio Fiesta Jr. ken ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta di Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa iti Cherylyn's Crispy Chicharon. Magata nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Naimas crispy nga chicharon, pakiramanan di sa bali pa nga putahe. Ilako ka na kayo ti Cherylyn's Crispy Chicharon. Iti nababa nga presyo. Babayin ka na Mr. Henry Vallador ken ni Mrs. Cherylyn Jacinto Vallador iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ken ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod po di Barcelona, Pagilian, nga Espanya.
Daytoyen tinurore di kiti agisem kari di daan na lugan wenno di kiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di airconda. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no namang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isya pinaglamiis na mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka mang Robert. Ituloy ngay basa dari surat nga nakaypalaunan tinapalabas iti biag kinayat. Ngay pagayam tayo muna. Madamdamapay manong Robert bagkatendan ti bangkay ti amak ngairwar ti emergency room. Alaenen di kiti pan nakabagi ti funeraria tapno mapanda servisa wenno balsamanen. Dito'y nga nagikis ni nanang katinyik ikis na tinagan ti amak amunchito. Inyik ikis na nga naulpit unay ti tao nga nangaramid kenkwana. Di pa nang papatay wenno pa nang bagkong iti barukong na nga nang itunday iti papatay na. Inananawak ti inak ure siyak manong Robert ket umarubos dagiti lulo. Kasla aglusdoy ti riknak iti daydi nga gundawan. Aglalalo no mapanunot ko nga tinaasidig kanya katao. Ti agrayrayo kanya kalalaki wenno baro. Tinang papatay iti bukod ko nga ama. Manong Robert. Idi mayadayudan ti bangkay inarakop ko ti inak tapnon ti kasta agkalman. Masidig ti maysa kadigiti pulis ket ditoy nga nagtime. Naalaan min ti deklarasyon iti nakakita iti panakabagkong nga itunday ti papatay ti asawa Ulysses.
Alaan na kayo kumamit din yun. Amuming asante nga na gusto panunot yung kapwede dating pasama. So nga, orayan da kayo iti kwerpo ti pulisya. Tapno, may pilan ti, may kanata na reklamo. Kontra iti pinmapatay. Kahit mingi pakamu ka na kayo nga ti Agnagan Bruno nga may tudtudo nga suspect iti pan nakapapatay ti asawa yo ket simuko ni ti kwerpo ti pulisya. Insuko di kiti opisyal ti barangay. So nga, adda ni jay karsel ti istasyon ni. Ngem no awan ti maipila nga kaso iti uneg ti 72 nga oras. Kapilitan niya paluspusan mi tapno ti kastakit. Saan kami nga makaswan iti illegal nga panagipupukin ti tao. Balikas ti pulis. Dito'y nga napanunot kumanen ni Bruno. Wen kabsat. Kagura kon ni Bruno. Ure no kasano ti panangidardarirag na ti ayat na. Kaslaaddan maininaw agura. Iti kaungan ti puso ken rikna. Apara ken wala. Saan niya simbong baten ti inak kaputagan anukog. Ket dito'y nga inot nga imadayo kada kami. Ti pulis nga nanginformar. When no nangisuro no anya ti aramiden ni ket nangipadamag. Nga simuko ni Bruno iti kwerpo ti pulisya. Kabsat, agarok alas 3 pasado matan, iti malem. Nagawit kami kaninanang, tapno isagana mi ti pakaimansayagan tinapapatay nga ama. Sumungsungad kami pailaing iti balay nga maddan digiti karuba mi. Adan digiti mangururnos ka digiti naiwara nga pungdol ngano kay kayo iti arubayan. Masidig kami nga rod ket nagyaman kami kadakwada. Nagyaman kami ako, karuba iti. Kadayo nga may agipaknitak no. Napimpinta sa kitan ti lugar na pakaiman sayagan ti pipusay wano napapatay asawa. Balikas ni nanang agsangit manen. Awanan yaman na. Sige sumrit kay latan iti pagtenan nyo ta. Da kami ti makamu dito iruan. Mangipang kami pa yan iti babali na pata. Paglinungan dagiti umay tumaki dungaw. Sumrek kam kuman iti kalapaw nga pagira na edan mi. Ngem napasungadan mi digiti opisyal ti barangay ngayon daluan ti Apo Kapitan. Inuray mi ida. Nakigtutak manong Robert. Idi maysa iti grupo da kapitan. Ket ti ina ni Bruno kabsat ko. Kaputad dati ina ni Bruno manong inasitgak ti inak. Insalabay ko ti aking kanawan niya imak. Ket timet aking kanigid. Pinetpetak ti pungwa-pungwan na ang aking kanigid metlay. Kapsat ko. Amangan kunak no addadakes nga aramiden ti inak. Iti ina ni Bruno. Inuray mi nga nakaasidegda. Idi makasidegda nagtimek ti Apo Kapitan ket kastoy digiti balikas na. Natibidad. May kami gabuta. Ada kayat nga idanon keng kaniwana tina ni Bruno. Balikas ti Apo Kapitan. Kas pa nagrespeto kabsat ko nagtunged ti inak. Saan ka di nga naseseyaat no? Sumrek tayo iti pagnanedan nyo no balayo tapno sadyete nga sasalita kita doon na iti tao. Kuna ti Apo Kapitan datayo lang nga upan da kayo nga agina siyakken ni Juana ngayon na ni Bruno.
Agbati digiti kagawa diti ruar. Tumulong dan ka iti nasken niya may sagana. Para iti pan nakaisang petibang kay ni Monchito. Manamong kami ket muna kami na simrek. Nga kayat na sa wen si lulakat tiri daw. Para iti si Sirrek ti kapitan. Kenti ina ti pimapatay iti anak weno amak Manong Robert. Dito'y nga saan niya nagtugaw ni Nanawana. Kasla, adda ka amak na. Nupay kasta, idi makapagtugaw kami. Ti inak, ti kapitan ken siya. Nagtimek deto'y ket kastoy digiti balikas na. Natibinad, jak pagarupe na kastoy ti pagtinagan ti saan hindi nga pa nagkansin ni Senyorota tiya Monchito kende di asawa timet din anak ko ti nakaiparumpukan ti gurburan ni Monchito kende di asawa kinunana ang makalwa saan niya simong sungbat ni Nanang ket nagtuloy ti palawag na idawat ti pangmakawan ti anak mo ammo ka basol na gaputa binagpong nangaruti ti asawa mo no amam mo na nga naitunday ti papatay na ngem ammo ti amin adun di kiti nagdamagak sipud na damag ko ti pasama ni Monchito ti imo na nga nang provokar ken ni Bruno iso nga maawatan niyo po ba prinoteheran na laing ti bangina kaputa imon unagayam nga dinandanog ni Monchito ni Bruno iso nga inasok na ti insalikat na ngay po balikas ti ina ni Bruno sinarurungan deta ti Apo Kapitan ket kastoy ti balikas na wen natibidad muna adun di kiti imay nangi konfesar ti nakita da taduaro ti tao di mapasamak ti Riri ti nagbetan da Bruno ken ti asawa man ni Monchito nga ni Monchito ti imuna nga nang provocar ken saan lakano nga day giant ti imuna saan na may kadwa saan na may katlo no dikit namin adon nga pinuprovokar nagsasawan na iti saan na may kanatan so nga nagtureda ka ng kuyog kaniwana tatlo kung may dumawat ti dispensa. Ket kastamit din, ket dawin na nga, nuwen ket mabalin ket saan lang na mayuli ti kaso kontra iti anak na. No, pat ganyo. Ngem saan niya basta kidawin na detoy nga awan ti anyaman na kasulat na. Nailawlawag ni Juana kanya ka nakasagana nga mangipay ni kantidad kastulong saan na pangbayad ti biyag ti asawa natibidad. Medyo kasla nagsayamasam ti pungtot iti bagik iti manggeg ko tinasao nga maijaya kantidad tapno saan na maigisak lang ni Bruno. Nubay kastamanong tinepbalak ti bagik saan na ka nagbalikas. Inuray ko nga ti inak ti agsao. Ngem di minauray ti panagsauna. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Ngem nalaka ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road paset ti barangay 50 Butong di siyudad ti Luwag asilig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Babaeng ti adupay nga panagpalawag ti ama ti barangay. Nga adu-kadu digiti nakasagana nga agtestigo. Tapnon, paniknikanda nga ni tatang ti mununa. Ken adun digiti mununa agundaway nga kinarkarit wenno plinan plano nga dangran ni tatang ni Bruno Manong Robert. May sa tirason deto iket kasti ni bagako ni ti mununa paset ti surat ko. Ngat atapen ti pimusay wenno napapatay nga amak. Nga dedimet napapatay nga ama ni Bruno. Ket isu tinang takaw iti taraken na wenno dingwen na abaka. Dayta ti ammok. Ngem kasla adda atap ko iti daydi agundaway nga adadda. Nga narubruban ti gura ti amak. Gapu ti atap na nga agrayrayo ni Bruno kanya. Saan na nga maawat nga ti anak ti kagurgura na nanupay pimusayen. Ket isu siguro ti agbalin nga kaayan-ayat kuno kas pagariga, Manong Robert. Adupay digiti palawag ti Apo Kapitan. Gaputa ure kano ti sumagmamano nga kabaranggayan da. Ket agtestigo nga mangipaneknek nga ti akin basol iti pasamak ket ti ama. Daytoy siguro ti nakakumbinsiran ti inak, Manong Robert. Nga immanamo nga umawat laing iti kantidad. Kasukat kabsat ti saanin na panakaipila ti reklamo apang mapatay kontra ken ni Bruno.
ni Nanang nga umawat lang ti kantidad manipod iti ina ni Bruno, Manong Robert. Dito'y nga napasamak ti tinawar nga adadda nga kasla na magkintayeg kanya. Tarigem ka di kabsat kaslamet langin may sa adingwen nga mailako ti biyag ti amak wenno ti mismo nga amak. Nga tawtawaran enti gumatang ket ni metaglako kayat na nga mas nangat-ngato ti pakailakwan ni Taraken. Inay-ay ko ti amak nagarubos dagiti luak. Anya lakit din ay ti biyag ti nakurapay. Oremit kas di nga mamartik ti amak. Kas na diyak maawat nga pagtitinawaran dan numano ti bayad ti biyag na. Diyos ko. Anya lakit din nga gasat ti amak. Inay-ay ko ti bagik ken ti pamilya kiti day di agundaway. Aging gakabsat nga nagtutunos da wenno nagsabat ti presyo nga maited kada kami kang runan na kininana. Nagsanek data ti 50,000 a pesos, Manong Robert. Mamati ka man wenno saan. Ngem saan lang nga data enjaya ti ina ni Bruno. Nga isuda pa yan ti makaammo iti pan nakailungon, pan nakabalsamar. Ken, mangted to kanupay ti may sa ababoy nga maparti bayat ti pan nakaipumpun ti ama. Kasla nalag-ana nakngem no ar-arigik Manong Robert. Adadda nga mang padagsentirik na dagiti jaya wenno maijaya nga maitulong ka na kami. Babaen ti ina ti nang papatay ti ama. Ngayon niya nga rin ti mabalin mi kapsat. Anya nga rin ti mabalin mi no saan nakastakit. Awan met ti namnamaen mi. Awan ti dakila urnong ti amak ken ti inak. Awan na pulos. Kim-kim mo Manong Robert. Talaga nga, kasta ti biyag mi sipud pay at dapuot ko kapsat na. Ti bangkay ti amak iti nasapa aparbangon. Babaen iti panangi-deliver ti nang service sa funeraria. Idi may plastar da ti lungon iti pannakasalas ti balay nga daga ti datarna. Tinannawagak ni tata. Kasla makitkitak digiti jarna no kasta nga nakainom aglalo no agong ungit. Ngemitan ket nairot ti panagkidem digiti matana. Wen manong napintas ti bisngay na saan niya kasno nakainom nga nakulkul ti buhok na. Nakabado tinalapsat wenno napintas nga barong nakapantalo ni tinangisig. Saanen niya kas kaditi di pan nakakita kidi si bibiyag nga medyo lumablabaga ti rupa na no kasta nga nakainom. Itakabsat ket nakapurpurawen ti rupa na. Mangipasimudaag nga ti amak ketawanen ti biyag na pagayam ko. Nauray ti gamma tayo nga Ilocano sumiyam. Kinididay tang aldawe na mamimpinsan, nga di mintun makita ni tatang. Etulnog mi ni ti panungpalan, Manong Robert. Basit kami laeng nga nakipamumpon, nga may sa ti tupi ko wenno ariwengweng. Iso ti pasama kiti nagbetanda ken ni Bruno. Ti pan nakapabasol ti amak, wenno iso ti mitsa, no apay nga naaramid ti pan nakakettel iti biyag na. Danda ni Jack maibtura ni di kayat kukumati sumungbat ngem. Anya ti gaway ko iti adu nga tao nga makaamoy ti pudpud na pasama. Agmay saak kenawanak pay. Idi ta maaramid ti pamapatay. Manong Robert. Manipod iti simbaan naging gani ti Campo Santo na palalo asang sangit ko. Aging nga
pinanawan min tinakaitaniman ni tatang. Tadimi met mabalin ti agnet sadyay. Amin-amin nga ingkari ti ina ni Bruno na tungpal. Kang runaan na iti panakaipaay ti may sa ababoy. Ngay sudeta tinaparti bayat ti punpon ni tatang. Kapsat ko. Kasangwanan niya ituloy tayo ng ibasa dito surat ni Mona. Agyaman tayo ka dito sumaganad. Pagyamanan tayo ti Blue House Beach Resort. Iti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Padaanan nyo apo mangrugin ng tunubigat. Amin nga mapan iti Blue House Beach Resort. Di kita cottages da apo. May kan kayo amin apo ti raffle coupons. Awan sa baling aramiden yun. No saan niya mang pirma, mang fill up iti coupon. Ket ibati yu di stab iti nagyo iti tambyulo. Kadalawa sa damaangay nga weekly draw ang mga bakan iti imported canned goods para iti first prize, second prize, and third prize. Kaya na consolation prizes para iti sa pulo nga mabunot nga stab nga sagto 200 pesos. Adan to pa'y maangay nga mid-promo draw. Kating nga anti-draw at promo gagayim kamsata ken dadakkel nga cash prizes ti agururay. 5,000 pesos ti first prize, 3,000 ti second prize, ken 1,000 ti third prize. Iti grand draw dadakkel man na papremyo. 10,000 pesos ti first prize, 7,000 pesos ti second prize, ken 5,000 pesos ti third prize. Pakiramanan di kiti sabsabali pa yung regalo. Ken padaanan nyo pa'y ipan na kayo swat, di kiti nagduduma nga games, kas kumay ti tag of war. Tinarayan. Pakiramanan na ti beach volleyball, ken drinking beer, kastapay iti drinking soft drinks. Nga pangabakan nyo pa'y kariti ang kakadakkela pa premyo, babaeng kada Mr. Rex Sibuyat, ken Mrs. Nancy Buyat, agtagikwa iti Blue House Beach Resort. Thank you very much kini Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much iti TMT Construction Company. Iti 48A Kabungaan North, Lawag City, babaeng kini Honorable Telvin Tapawan. Agyaman tayo di Pugad Lawin Carvas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, babaeng kini Engineer Neil Jose. Thank you very much si John Floor Apartment, ti Barangay 50 Butong, ti Sudad Tilawag, babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr., kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa iti Cherry Lynch Crispy Chicharon, nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, babaeng kada Mr. Henry Valledor, kani Mrs. Cherilyn Jacinto Valledor, iti Santa Maria, California, Amerika. Thank you very much kani Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16 Bacara, kani Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Spain. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms, Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo, umno a lugar, pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi di baybay, bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort, masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City, kukuha kinamat matunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat, Blue House Beach Resort, adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Malpas ti pan nakaitabon ti amak nagbali na kaslakawaw. Ti kalapaw nga pagnanaedan mi. Nupay kaslakawaw kasla nagbalin met nga mas nataltali na ay. Kumpera idi si bibiyag pay laing ni tata. Pakabasulak man nga panunuten wenno lagi ti kasta. Ngem isu ti kinapudno na Manong Robert. Agingga nga iti may sa amalem. Agtugtugaw kam idiri ken inanang iti pan naka salas ti balay nga pagianan mi wenno kalapaw. Muna kasla kayat ko ti mangirugi ti pagbiagan ta anak ko. Nakigtutak idilaing nga nalagip ko agarupen nasursurok ngem makalawas nga naitabon ti amak. Ngem jak pa'y nakita nga nabartek ti inak. Nagyaman na kiti Diyos. Sapay kumata detuyin ti rugiti. Mas nalitlitaw nga panagbiag mi. Sapay kumata saan na masublyanan pa'y di inak ti panaginop na iti arak. Kinun kunak. Agingga nga sinong batak ni nanang. Anya ti plano yung nga pagbiagan ako na. Nanang, total, ada ti kwarta nga, intet ti ina ni Bruno. Nanayunan pa ikit dita, adumit digiti na kolekta nga buloy, manipod ka digiti kabaranggayan tayo, pakairamanan digiti opisyal. Anya nga ti plano nga, pangaramatan digiti deta nga kwarta. Kinunak, ngamin idiyawat dati na sa kwarta, nupay, kasladyak kumakayat. Ninamnamak idi nga mapanamin nga maigatang iti arak gaputa iti sutibisyo ti ina. Ngemitakit kasla sa balin ti parais ti angin, Manong Robert. Kayat ko ti ag negosyo. Ori basit laing nga negosyo. Kayat ko nga kupado ti uras ko tapno malipatak ti pasama kiti amam. Uri kas jay laing ni amam kit patig ko unay. Patpat gikunin ni Munchito nga amam muna. Makaluan ti inak. Anya nga ti plano yo. Total dito ayan tayo ket asidagiti baybay. Agang katakiti ikananak ko. Ket mapangkuila-kuy dati merkado. No kasapulan nga rumwara kiti ili tayo ket aramidik deta. Pailiw-liwag kulaeng ti. Nagbali na pagtingin ti biyag ka. Adda-kada kayo. No isuti, amuyo nga pakailiw-liwagan nyo iti pasamak. Aramidin nyo nanang. Kinunak ken nagyaman na kiti Diyos. Tama panunot ti inak ti kasta. Manong Robert. Manong Robert, ket ditan nga nagwaras ti damag nga nagbalbaliwen ti inak. Nupay kasta kabulbulon ti damag nga panagbalbaliw ni nanang ket panangrugina iti klase iti kasta nga klase ti negosyo. Tidakkel nga sa ludsod no sa dinno tinangalan ti ina ni Bruno. Iti imbayad na a kantidad kada kami tapno saan na maisaklang ti anak na anang papatay ken ni tata. Manong Robert. Awan ti amumi met nga isungbat iti deta nga sa ludsod. Taure di adu nga kabaranggayan ket mas daaw da pagayam ko.
Dito'y Manong Robert nga nadamag mi pay. Nga ni Bruno ket awan iti barangay mi wenno ti idi mi. Idi kanu paluspusan dagiti pulis gaput awam metten ti may pila saklang. Ket saan dan niya ammo no sa dinno tinagturturungan na. Malaglagip ko metlatta ni Bruno. Manong ko. Tajakli ko doan. No saan na nga nga inaramid ti kasjay iti amak. Amangan ta inawat ko idin ti ayat na kada iti simmarunong aldaw. When, saan ko nga mabalin nga ulbuden ti bagik Manong Robert? Kadagiti nga gundaway sakbay ti pan nakapapatay na kin ni tatang. Ket kasla marikiriknak metten, nga matnag tiriknak, ken ni Bruno kabsat ko. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tap nun kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-mist to igenta evaporator na isya pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Naglabas na giti aldaw, kapsat ko. Agarup talo abulan ng tinapalabas, kalpasan ti pan nakapapatay di amak. Nagbalinmet nga na anayas ti rinugyan nga trabaho wenno negosyo ti ina. Laing no daduma mas asyana. Agasim kapsat ko rumwar nga masapa. No daduma apagalas 6, apagalas 7 rumwaret tadagasim ti pagluganan na. Mapandan iti igid ti baybay wenno iti pagsangladan digiti na pan nagkalap. Agang katen sa JT ikan. Ket no daduma agdiretson iti merkado. No daduma met umay payla dumagas iti balay nga magal-alisto. EJ merkado agmalmalem tunda ito
Aging nga sumangpet to iti dandanis mo nget no di peket din nakapagsip nget. Ket no kasta nga makadigusen maiturog nanton manong ko. Buybuyayek to ti inak nga langan na tinakabamban no bayad namat matulog. Kastan tinagbali na taray ti biyag. Ti biyag mi kaninana. No naduma mapangkubalunan iti tiyandaan ket sadyay kami na mangal daw sa akong tumet lapanawan. Tapno agis ti marak iti balay, isaganak ti pangrabi. Manong ko kasla, nalag-ananak gaputa, sinungbatan ti Diyos ti kararag ko. Saanen nga sinublianan ni nanang, ti panaginom na iti arak, Manong Roberta. May sa nga ti aramid kon kadagiti nga aldaw, Manong Robert. Dayta ket ti panagistimar iti balay. Wen mano, isaganak dito sa amin na masapol kapakairamanan digiti banyera nga itugot ni nanang iti mapanda panagangkat iti kan. Agyamaman met ti inak gaputa natulong ak kanukeng kuana. Ket no daduma sakbay nga pumanaw mangibati kanya kiti kwarta. Banag nga saan ko nga napadpadas iti naunday nga panawen nga panagubing ko. O muna, alaim deto ita, isunto ti pagmeriendam. Ken agpagatang ka man tinating anak ko. Bueno gumatang ka kadigiti karuba. Kaming ket makatsitsidae na kiti nating. Puro metla ikan ken karnen ti balbalon mo kanya. Sa luagawid ak, gumatang kiti karne, isunto manen ti sidata. Kaya kumetin tinating. Sige na. Bayam da mapanak tumang kadagiti karuba nga do timula na anateng dita igit ti bantay da gumata nga. Di damit la sa kaanan ti bantay ti pagbulaan ti laod tayo ket baybay metten. Wen, mapangkanto ah. O sige mapanak ko na nako. Agis ti marka nga nalaing dito balay ah. Ken wen gayam nakadadong ti bureng ko iti pagtuturugak. Mapangkanto man ket ti aglaba anak ko. Wen nang nasulit ti aglaba dito jetmatic tayo. Agkaratin nagtidanon na perdin sa ti sapatilyana. Bayam da mapanak tulatan di tawaig. Sige, mapangkat nga ron. Alaim to amin hindi kiti namurga ka. Aglalo di kiti araramate kiti mamangko pa naglakot ka. When nang di mo pakadanagan. O ditan, sumugad gaya men ti pagluganam. Alaim mo ti banyera ta. Mapangkanta tapnon masapa ka. Urahin nagtulatan ni jetsendaan niya. Umay mang balong keng ka. Ngem mapanak aglaba, sangkot sa nga umay balunan, gumatang kad tulatan ti pangaldaw mo nanang. Kinunak, sige, pintasim ti aglaba, kinunana nga imisem sa pimanaw. Nukit kita di badik ti inak na persa pay laeng Manong Robert. Oray no medyo adda ni bagbagat edad na. Nakarintar pay laeng nga napan naglugan iti tricycle nga service na. Ket mapandaman ni nagangkat. Iti lako na nga ikan, Manong Robert. Nagdinamag nga si Mang Peten ni Bruno, Manong ko. Nupay sa anak nga kasla interesado kaputa, kasla adda pay laing gurak, kenkwana nupay, nagbayad ti inana. Dito'y nga nagbalin nga kasla, ari-ari wen numaton, dagiti kapatada mi pakairaman kang runaan dagiti lalaki. Gapu iti pan nakapatay na iti amak. Ket ditoy nga kasla mapagamamkan ni Bruno, Manong Robert. Arwaten mi ken ni nanang kang runan na digiti imbilin na nga labaak. Napanak iti waig. Iti waig nga paglablabaan mi.
wen kabsat. Daksanggasat iti dedi agundaway tawang manlaeng ti karuba wenno kabaranggayan mi nga naranak iti paglalabaan. Nagmaymay saak. Dito'y kabsat nga alis tulaeng ti panaglabak kaputa napintas ti ayos ti waig nga agturong iti karayan. Ket ti karayan agturong met iti baay-baay wenno tao. Agawid ako iti dedi agundaway. Imet-imet ko ti palanggana nga nakaikargaan digiti linabaak. Adda ti medyo na samek nga dalan nga sumangat sakbay nga makasalog kay ti waig. Dito'y kabsat ko nga nagbalinak nga kasla natal na nga makaawid nupay kasla labesen pangaldaw iti daydi nga oras. Nakigtutak manong Robert iti maysa nga lalaki ti biglalatan nga rimwar iti kasamay ka. Napaatrasak nga imet-imet ko ti palanggana nga ayan digiti linabaak. Minatmatak ti rimwar iti nasamek nga igid ti pagnaan ni Bruno manong Robert. Anyan nga kigtut ko kabsat isu nga gulpe nga inbabak ti imet ko nga palanggana. Ginamatak ti malo ti aglaba wenno tay kunada ti Tagalog nga palo-palo manong Robert. Kabsat ko agari ti gurak ken ni Bruno iti dedi nga pan nakakita. Anya ti panggitlo kanya. Aapay nga biglalatan nga rimwar kay ti kasamekan. Tiyab-tiyabaan nak kadi Bruno. Kinunak saan niya nagtimek? No adda ti dakes nga panggip mo kanya. Pangaasim. Pangaasim ta dimon ulitin ti dakes nga inaramid mo ti amak. Sana ko mga pagaramidan ti saan na sayat Bruno. Agpakaasi akin ka. Saan latta nga nagtimek manong Robert? Ngem immasideg kanyak ket ditoy nga nauray ko ti panagsarita na. Muna pakatuanin na. Pakawanin na kiti naaramid ko kanitatang mo. Ammo ti Diyos. Niliklik ka kiti namin ado na gundaway ti ama. Gaputay ayatin ka. Patpatgin ka unay-unay muna. Ngamit ti dedi agundaway. Disididon ti amam nga mangpatay kanyak. Isungas dinipensa ak ti bagay. Nakarawak ti mo ko iti siket ko kiti sutinusar ko. Asim pakawanin na ko ba? Kinunana manong Robert sana inya si Degti Bagina. Dito'y nga jak napupuutan nga tinamin adu nga daras ket inbasnot ko ti maluking ko ana. Napuntak ti abaga tel-tel pakairamanan ti pispis na wenno ti rupa na nga kasla nagdisso adakkel atumpa. Ngemawan ti naramid na. Nagbalikas ket diket kastoy digiti balikas na. Sige muna. Dangran na. No kayat mo papatayin nakpaikit din. Aramidin mo namin na kayat mo kanya. May papas mo laing tiguram ket papakawan na kiti na aramida. Kabsat ditoy nga nakapungtutak ket indurong ko. Kinugtarak nga miti panang kugtar ko ken kuana siyak ti na iparusisi. Napatugawa. Imasidig kanyak manong Robert gaputa na ibatak ti malo. Dito'y nga tinulungan na kabimangon. Ngemi di makatakderak kabsat imbes nga bigbigek tinaramid nga tulong kanya. Pinaggaalabat ko tinamin ado ti rupa na. When tinungpatungpa kagingga nga jak na uma kabsat. Kaya di mauma ako namang tungtungpay di kumamkamati sa narupa ni Bruno. Nagsangitak manong Robert. Nalapunos digiti mata kitilwa kabsat ko. Jak napuputan nga imbasidig gayam ni Bruno kanyak ket inaramot na. Ay ayatin ka unay-unay. Pangasim. Putdin ko man taghuram kanya. Sana ko man nakaguran. Jak ko man kayat ti agsubli ti lugar tayo kaputa pabaina.
Si katigapunan no apay nga nagsumaya. Si kati magagapuno apay nga dakman ni dito nga lugar no pay dito tinakaramidak ni Jack Tumulos kalipatan na baso. Ay ayatin ka muna. Ay ayatin ka unay-unay. Agluluan ni Bruno, Manong Robert. E dinto nga napalpalalo ti panagluluan. Nakaarakop ni Bruno kanyak. Agingga nga jaklatan na pupuutan, ag-agkanen ni Bruno di kiti bibig ko. Wen mano, kayat ko iditi, lumapsut ken ko ana, ngem kaslaawan ti pigsa. Agingga Manong Robert nga jakon na igawit ti bagi ken rikna. Ket sinubadak ti arakop, ken agek ni Bruno. Ni Bruno, tilalaki nga ng papatay di amak. Itan ket kain-in nagik ko, kain-in narakot ko. Malapunos ti bagik iti ragsak, idararamidan ni ken ni Bruno. Ket nalipatak ti napalabas, nalipatak ti panang papatay na iti mismo nga ama, Manong Robert. Papagayam santayo nga may lipas nga ibasa dito surat ni Mona. Ento no bigat papagayam, awisin da kayo nga mangbuya wenno dumngeg tumanen iti tuloy ti pakasaritaan wenno ti napalabas ni Mona. Anya ti pagbanagan ti ayanayat da Mona ken ni Bruno. Iti laksid wenno likudan nga ni Bruno ti nakapapatay ti ama ni Mona. Ti ina ni Mona santo ka di nga tanga kumontra no bilang maamuan na ti relasyon da nga doan. Agtuloy ka di dito nga relasyon. Masungbatan amin di gito nga saludsod para iti pan nakaituloy nga may basa dito nga surat into no bigat. Dito nga rudin papagayam ngin pumakada kada kay amin para iti programa tayo tinapalabas to ipagayam yo Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinaay nga malim, ti Martes tayo amin asa pada. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa masugat. Tinapalabas.